Aziya 2016 Jun macór 8 tarík, Romzan macór maze añárar Bormar decór bútore de baáre asé de Rohingya baf bái maa boin ókkolore mor torfóttu diyan mesej dibálla mone hoó ze. Mor nam óilde Rohingya Cemong, baçir maze Ro Cemong, mor musolmanor nam óilde Abdur Razak ze. 2010 ottú cúru gorí 2015 foijjonto Bormar parliamentor maze Rohingyar MP hísabe ham goijjílam. Parliamentor bútore baáre, decór bútore baáre, Rohingyar zatir namolla de Rohingyar decóitta hókolla mattílam de étolla buliyóre 2015 maze búthor maze tíaibálla no de. No dileyo aij foijjonto Rohingyar zatir namolla de Rohingyar decóittar hók, Rohingyar siyasi hókolla buliyóre onorar dua bor holliyóre incállah kucíc gorí zaize. Bormar bútore de baáre zedún Rohingya baf bái maa boin ókkol asé, onora beggúnore mor torfóttu Romzan macór maze salamot de dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora beggúnore Rohingyar zatir namor uore táki, Rohingyar hók zetodin no fai, etodin kucíc gorí zai faribálla buli Allah pake toufik dibálla buliyóre añí dua gorí ze. Amin, amin, amin. Te mor foila mesej óilde Jun 3 tarík, Jun 8 tarík, Jun 10 tarík hoóde tinnúa date-or babode. Añára beggúne hoi fari Jun macór 3 tarík 2012 maze Arkanor Tongu cóoror maze añárar musolmanor bái 10 zonore cóhid gorí félaiye. Yíanor babode kessú dua magibálla kucíc gorónor zoriya Jun macór 8 tarík cúkkurbar 2012 añárar Mondur maze de asé mamela tuliyóre becá-becí Rohingya maa boinain baf bái ókkolore zulum goijjé, gór duar ókkol fura di félaiye. Yá baade Jun macór 10 taríkor maze Aikkaf, Fattirkella, Cokto, Miyebou, Mondu, hás gorí eçé asé de añárar Rohingya ókkolor gór duar ókkol fura di, masum baicca ókkolore de asé mari féli, maa boinain ókkolore zulum goríyore Rohingyar uore zulum goijjé de yían onora beggúne hoi faro. Tóile kessú maincé Jun macór 3 taríkore genocide day buli hoitó sar, kessú maincé Jun macór 10 taríkore de asé genocide day buli hoitó sar. Yíanor babode añáttu hoitó mone hoódde, Jun macór 3 tarík dóra cúru gorí 10 tarík foijjonto ze zulum munda asé Arkanor maze óiye 2012, iín beggín Bormat asé de musolman ókkololla, musolmanor uore genocide goijjé de tolla, Jun macór 3 tarík dóra cúru gorí 10 tarík 8 din foijjonto ibáre añára Genocide Week on Muslims in Myanmar, Bormat asé de musolman ókkolore genocide goijjé de háfta buliyóre, motto hoitó mone hoór. Ere bútore hás gorí Amphan becá-becí Rohingya ókkolore zulum goijjé de zibá niki din asé Jun macór 10 tarík, ibá óilde hás gorí Rohingya ókkolore genocide goijjé de din buliyóre motto hoitó mone hoór. Mor 2 lombor mesej óilde Rohingyar zatir nam edde Rohingya decóttar hókor babode. Añárar hók ín faibálla añárattú keén gorá foribó? Bormar agor hókumote edde ehónor hókumote keén gorí zar, ki policy loi zar, tará ki kanun loi zar né, yá ki policy loi zar? Tóile añárattú yó ki policy loiyóre ham gorá foré hoódde yiánor babote añáttu aziya onoráre kessú mesej dito mone hoór. Foila cúru hoitó mone hoódde, ekkán decór maze hókumot goré de kanun loi. Yián hár decór maze endilla. Mogor ere bútore siyasi murhai báfito sailé kanune hókumot goré de noó ze. Policy hókumot goré. E policy inore account e fo goríballa, implement goríballa, dec ekkánor maze kanun ókkol bana de. Hás gorí añárar Bormar decór bútore añárar Rohingya ókkolor de Bormar Musolmanor babote Borma azadi faiyé dara ki kanun loiyaré añárare gorí giyé naki policy loi gorí giyé onora hoi faro. Añí aziya kanunor hotá beci no hoiyum. Policy beci aiyé cígor de talla. Añárar babote ki policy raikkíl agor government e, ehón lecci NLD r hókumote ki policy raikké, yiánore barik gorí onorare hoiyum. Tóile añárattú ki policy loiyaré ham gorí zabar hoddé yián añára buzi faijjum. Yar agor military hókumotor céce ki goijjé buli hoilé, añára Rohingya hoó de íba decót nái, Rohingya hoó de íba decót no, añára eriyar bacinda no, Bangladecóttu sur gorí aiccí de hoó de manúic, hoó de idea íba loi, policy íba loiyaré, tará hotá tir ókkol hoó giyé, ubaidde ókkol banaiyé, ammé ókkol thók goijjé, lasor maze añára dol akar ókkol yuktum gorí búror agottú, ar síyong kat hoó de kat de asé diballa sai. Ze kardor nam niki, Nainganta Sizi Khenyame Tui Tette Khen Kapya buli hoó, Identity Card for National Verification. Nam eddúror maze yián sabut óiye de, yián ze dóre íte Bormar decóttiya no, bidecóttiya hoó de sabut. Ede zator nam lekók no lekók, dórmor nam lekók no lekók, sual e no aiyér. Ze kard dóre íte decóttiya no de yián sabut óiye. Hoóñtte ba decóttiya sizuk goríyaré nainganta kard dibo hoó de yián bout dure ze. Tóile ehón NLD r hókumot tará April or 1 tarík power faiyé dara aij foijjonto, añí cóngun tuk dek gorí hoitó sailé, tará yó ham ín gorédde. Ki gorér? Ek lombor, Rohingya hoó de íba nái hoó de yián no goré, tará gorér. Dui lombor, Rohingya hoó de ínoré decóttiya diballa no gorér, Rohingya hoó de íba decóttiya no. Étalla taráttu decóttiya bonibálla size kengara foribó hoó de policy íba loi zargói. Yar agottú beca beci hotá ókkol asé, añí no hoiyum. Incállah, añí sar meggó audio bair goille yá onorare detail hoiyum. Aijja short or maze onorare message dize. Ehón last saito goille ziba niki Chopru, Mrebung, Pungnaji maze tará nainganta size goríballa plan goijjé. Ziba háñtar zonno uggwá committee hoi banaiyé, Yakhain Jene, Tinye, Ejeye de Phomjemo committee hoi. Zibare niki Daw Aung San Suu Kyi ókuta be sóño goijjé. Íba banai bade foila cúrur maze tará Yakhain Jene tinnán cóoror maze nainganta size goríbo hoiyaré cóña goijjé. Ar hotodin bade hoó de no, nainganta size goijjé no, añára nathóng saile zagong siye kok gorí no fari de. Étalla luiye siye kok goijjum hoiyaré arekkán misá hotá hoiyé. Hoi bade te gere gere lette maze ki goré buli hoilé, agor tamada U Thein Sein asóiyaye, búror agottú añárare di no fare de, e aseng nuyong kapya, nainganta size khenyame tui tatte gen kapya hoó de, yiánore be abbar diballa kucíc gorér. Nathóng saile zagong siye kalam maze añára beggín Rohingya zatir nam uore tákilam de étalla buliyaré. Zeçé zagong siye kok gorí no fare, éçe yó zagong siye kok goríballa be pinson gorér. Foila cúrut annene Musolman hom asé de, Chopru, Mrebung de, Pungnaji maze gorér, éçe success óile, tará oinno Musolman, Rohingya Musolman ókkol bec asé de éçe goríbo hoó de, yián be gorí zar. Te ham ín beggúnore saito gele, ek lombor añárare Rohingya hoó de yián no, Bormar Rohingya hoó de nái, ar manúic ín de asé, e decóttiya no hoó de yián loiyaré zargói. Tóile tará kanun mutabek no gorér, kanun mutabek goríle incállah añára beggún e decóttiya nainganta yó, taiyanta yó. Mogor kanun mutabek no gorér, policy loi gorér. Tóile étalla añára Rohingyar zati nam yián de, añára Rohingyar decóttar hók, Rohingyar siyasi hók faibálla, añárattú yó tinnán policy loiyaré gorí za foribó. Sirif Rohingyar ham gorédde itará no, zedún Rohingyar public asé, Bormar bútore de baáre, itará beggúnottú yó e Rohingyar policy e tinnán uore tákile be añára Ruáingalla rasta kúlibo, Ruáingar rait faibálla bóliyaré añára dase foóila rasta kúlibo, añára lait, foóila lait deikkúm, endilla be hoitó mone hoó, ehón añára añdár de, añárar hálot, añárar fiucar añdár. Tóile añárattú raá foredde tinnán polosiré aññí hoiyúm ze foóila cúrur polosi óilde ki buli hoilé, añára beggúnottú ettefak sáte hoó foribó de ki, 1982 ခုနှစ် နိုင်ငံသားဥပဒေ ibáre international လူ့အခွင့်အရေး စံချိန်စံညွှန်း lóde အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ လူ့အခွင့်အရေး ကြေညာစာတမ်း Universal Declaration of Human Rights loiyaré káñgi goré de, endilla uggúa kanun afíya abbar bana foribó, pinsin gorá foribó. Íba mutabek añára Ruáinga ókkolore ful decóttar hók di za foribó. Dui lombor polosi, agor se zodi NLD r hókumote 82 ခု ဥပဒေ ibáre ze pinsin goittó mone no hoó, yáki goríballa ekká ekká asé en óile, 1982 ခုနှစ် ဥပဒေ ပုဒ်မ 4 အရ, ပုဒ်မ 4 အရ, NLD r hókumotottú añára Ruáinga hoó de zati ibá Bormar Thairanda Bormar maijjé tará uá asé de uggúa koum buliyaré ciña gorá foribó, ciña goríballa yó ubodde maijjé pawar di raikké. Íba hon ubodde ze, 82 ခုနှစ် ubodde ပုဒ်မ 4 maijjé. Toi parliament maijjé yó majority NLD diyé talla buli, parliament ottú yó yíanoré atte piu gorí dile, añára mamlaré hól goríballa beci asan, yián gorí farer. Te mogor ki policy yá no gorédde talla, añárattú dui lombor policy hísabe ki hoó foribó? NLD r hókumote 1982 ခုနှစ် နိုင်ငံသားဥပဒေ ပုဒ်မ 4 အရ, NLD r hókumote añáráre Rohingya ókkol Bormar bácinda, Bormar decóttiya, Bormar bútore asé de uggúa koum ottú ciña goró buliyaré hoó foribó. Tin lombor, 1982 ခုနှစ် နိုင်ငံသားဥပဒေ ပုဒ်မ 5 အရ, añára Rohingya ókkolore နိုင်ငံသားလက်မှတ် niyalai diya foribó. နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ်ပြား no ze, yián beci zorurot. နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ်ပြား မဟုတ်ဘူး. နိုင်ငံသားလက်မှတ် niyalai diya foribó. Kiyólla buli hoilé, 1982 main ubodde maijjé နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ်ပြား hoó de yián leká nai. 1983 ခုနှစ် September 20 tarikor maijjé နိုင်ငံသား, အဲ နိုင်ငံသား, ပြုနိုင်ငံသား, လုပ်ထုံးလုပ်နည်း hoi baade နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ်ပြား uggúa gola diyé de. Yián de asé ekkán ki buli hoilé, ódode añárar ezen ager háilfutor maijjé uggúa mecca lekiyaré gúrai, yá yó စိစစ်ရေးကတ်ပြား hoiyaré gúraibálla buli gorí raikké de. Yián uddúa añáráre dito no sar. Tóile e thaimor maijjé añáráttu, añárar ham hól óibálla, abadul abad añára cánti gorí Bormar bútore tái faribálla, añáráttu နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ်ပြား no, Rohingya hoó de nam yián loi နိုင်ငံသားလက်မှတ် dibálla demand gorá foribó. Yián kiyólla aññí hoiyí hoó de yiánor babote detail, incállah aññí sárme hoói zaiyum, lolose နိုင်ငံသား, añára Rohingyar identity de Rohingyar decóttar hókor babote e tinnán policy. Aññí abbar hoói, ekkán óilde ki, 82 ခုနှစ် နိုင်ငံသား uboddere နိုင်ငံတကာ စံချိန်စံညွှန်း loi ပြင်ဆင် gorí añára Rohingyare full right do. Dui lombor, 82 ခု နိုင်ငံသားဥပဒေ ပုဒ်မ 4 အရ, NLD r hókumote Rohingya hoó de ibá Bormar decór bútore asé de, Arkanor bútore asé de, Bormar uggúa bácinda koum, Bormar táinda buli ciña goró. Tin lombor, 82 ခုနှစ် နိုင်ငံသားဥပဒေ ပုဒ်မ 5 အရ, añáráre Rohingya hoó de nam yián loiyaré နိုင်ငံသားလက်မှတ် do hoiyaré, e tinnán policy loiyaré zodi añára beggúne Rohingya hoó de nam yiánoré dóri táki, ettefakor sáte zodi mumikká gilé, incállah, summa incállah, añára Rohingyar right faibálla rasta kúli zaibo. Incállah, añár hotáre eddúror maijjé de asé aññí céc gorír. Detail de asé onoráre aññí sárme aibó de oriyé bebajjé hoiyúm. Onorá beggúnolla aññí dua gorír, añálla yó onorá beggúne dua goijjó. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.